Kardom kadokave. Puthot neli vlogs along nanglangdun apot nanglitum kadokave aphanta welcome lo. Lasi pini a-vlogs abang ke neli rong aji nangdun, neli kalilo, nelitum. Lake akehai On Teron atum si labangso rong aji abang ke cheparpu, lasi nangkepha atengsi nelitum setame nangdunlo, lasi akehai nangli nangkepha ateng nelitum nangdun-iklo. Lahenlo aji, lasi neli nangpaledunlo. Lapen lapu ne korte pen chetonglo. Lapen nelitum vang rapet. Lapu henlo. Lapu. Rongsam ko. Yo, lapu henlo. Nelitum bang kethom ke bang. Lapu atum ke local. Local team. Tangbura Soppi. Lasi kadokave setame laso vlog abang nanglangdunbom ha. Non abang ke kulat nathu nang-ejui. Lahenlo kulat. Lapen la tovar abang aduk dukpik mati di la Diphu Manja adak he. Anke bike pensi ke bang. Nai mek ta mek kri jang arat lo. Lasi mahang chingmor proi lang ko alo al sap sap. IAS officer, ACS officer, asopo atum, asopi atum ta view card thekpikpik. Sitame pini ilitum a-osomar ke deposit thekthedetlo. Ilu lapen rong plemplam, lasonson ilitum ketengpon, pining an abang ke arong kaprek atum ta, ahavar kaprek atum ta. Non ladak havar rong aje along nangchedun pen non ke aphrang chelang pen ajirpo lapu chetonglo. Lasi lake lapu ke alangli ke ladak local matlo. Ladak masi ahem lo. Lasi itum ke chetong ti ke kono ningkan keme seta pini abang ke jo ladak apor keme ahut chetonglo. Lasi alangliphan ta, lasi ning sopiklo, chorolo. Ase abang arjulongle, arjulongle nin ahut, athema speaker hedi, la-an mic abang mimi det, lasi non neli kedo ke lake selfie point. Selfie point ke isi chotche, isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throk an selfie point do ladak. Lasi ladak ove kimi atum aphan aning keparongji mate kangthur ponji aphan ke penang an ke bor-ilo akehai atum setame. Lasi kadokave setame penang jongsi nanglangdun un-edetlo athema penang ke pining vesi kejut si. Lasi penang le un-e setame moning abang ke kadokave ta chetodun. Athema labangso havar rong aje, labang ke havar fest ke aningkanvang ta doverji. Lasi kadokave setame nanglangdun nang. Non lake neli setame selfie checlick dam. Angdeng nai lepo, lasi kadokave ta de thanang alongso. Tangte, kopai kimi pen kechetong, kadokave nelitum klemrappet akorte atum aphan setame non mai chetong pronglo. Lasi alanglitum setame amethang methang a-channel do, labang ke akehai setame chetong ponlo. Kardom. Lasi alangliphan setame a-channel amen amethang alamthe pen le pachethan nang. Kardom kadokave, alangli channel kelang arat atum. Neli men lake Asongja Terang, lapen neli channel amen lake Terang TV pu. Lasi kadokave sitame che-support serot lang, lasi aphrangsi ke alangliphan support ma, ladet le neliphan ta nang support non, lasi. Pulo, re. Kadokave ta che-support serot nang. Lapen akehai sitame alangli ke ladak auto ahin lasi arpu dengdunlo, lapen alangli sitame chepadukpik bangphu si chorolo, alangliphan sitame kechetong pini. Lasi labangso Havar Fest ilitum ko-an Karbi akhei aphan akenangsot lapen ilitum penang responsible si dengdun nangji. Labangso Havar Fest lake pini aningkan dolo, pini aningkan thomlo. Kami pini mutu ilitum dak successfully mane dak samjin pen chunponlo, pinong reti pajuseng denglo lasi. La Karbi Anglong dak Karbi Anglong YouTuber atum aphan pachorolo, lake neli havar lo lasi. Lapu-an pachethang dak Havar Fest pu pachethang dak. La ning arong parpiklo, parpiklo. Neli men Edwinson Hanse, lapen neli jasemet pen ke neli Jirpo Chinghon Studio lo, Jirpo Chinghon bom. Lasi ladak neli dak ladak mane local photographer ason si charli bom, lasi kadokave lapu simple bom support tha. Kardom, la. Lasi non abangke hem kechedampo aporlo. Lasi koson program ke enjoy ma enjoy je? Enjoy lo. Langmepik dak ke. Ni samping lo. Lasi non abangke hem chedamlo, kedamji ta Halloween lang Diphu an. Lasi non ke itum ke matha ponvi ko ke kedam ke. Kedam ke ingting piklo anke, apor ta dopiklo. Ke bike pensi kevang. Sampik. Tamling sampik. Sitame methang Karbi atum, oh, ejutang aphan chemathasi la-an nai dunlo lapen akehai On Teron nangli nangchopha ateng pen nelitum nangdunpilo lasi nangliphan ta nelitum aphan nangchopha apot choro parpiklo. Chorolo. Lasi kadokave sitame de. Hala nelitum non hem kedamlo lasi hem lele ko la isi hini a-clip abang langbomnon. Lasi hem lerok le puthot chetong thunang. De non ko la isi hini a-clip abang langbomnon. Kardom, non abangke hem nangchele chitlo yo. Alam abangke kangsam ahut ke hedi, hala Hunmelan, labang dopik. Lasi Hunmelan ajoine hedi, motor sitame ami thangta checharche athengno kopima kedo hedi. Lasi kevang ta siksak olo lapen neli motor ke nanglitum aphan nangpaklangji. Hala abangke neli motor ke aphu heno. Lasi ami tame hedi. Neli motor ke vo kechoklang amotor. Ami lapu ho, angsong si abia. Lasi amen irdetlo vo kechoklang amotor ho. Lasi siksak piklo nangkevek hedi. Tame hala korte nelitum damrappet abang anung pen nangklam dunbomsi neli abang aphrang vekbom. Tame lapu lapen Arnam ahirjume pen nelitum me-et mephun pen sitame hem nangchele longlo. Lasi kelak ta kelaklo lapen aduk dukpik la Diphu to Manja road hedi. Nonsi tovar selam lang pu amat la aduk bang thote penang an ingnim nanglo. Ichoi anta longpup an. Tame, rong aje sitame penang an ning cheparong dunlo. Lapen arong aje sitame mesen. Lasi kadokave aphan sitame choro parpiklo, lapu-an arji keding pen neli vlogs nanglang notpo. Lasi cholo tangte kelak ta kelaklo po. Lasi mo kaprek a-video along le puthot chetong thunang. Lasi till then, stay safe, stay happy. Let's grow together. Kardom.